sieun mah uihna kayak di puncak. Jadi mobil bis bagus. Bagus sih. Pinisi berarti kan dia. Ayah di pangkalan kita. Ayah mobil. Ayah no hideung. Tinggal ya. Ayah. Kalau kasina oke tebing. Mau menginap. Belok kanan. Dia belok kiri, Pinisi stop. Masih ke sana kayaknya deh. Masih Kak lurus. Da ieu mah ieu wahanana. Wahana yang ini teh ya. Heeh, Ya di video itu. kayak di nanti. My trip, my friend teh. Maitri. Lurus kayaknya. Iya, kan lurus. Masih ada yang lain. Sudah sampai. Mana? Parkir di ditu we. Gimana nih? Mana handapna? Oh ini. Masih banyak. Oh langsung ke dia.
Kosong. Iya di dia. Iya gitu. Cicing itu kan parkir tuh. Hah? Depan. Oh di bawah, di bawah cing. Wah aja. Ini meken. Di bawah mana? Oh bawah ini. Karedok lope. Oh di dia Cing. Makanannya sini aja teh, simpan di tas ibu. Boleh bawa makanan. Barengan.